صلاة القائم سنة فضيلة الجعبة إنك لا تخلق Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amata wa ahya, walhamdulillahilladzi amarna bittaqwa wa nahana 'anit tiba'il hawa, walhamdulillahilladzi ja'ala lana 'idul fitri wal adha. Asyhadu an la ilaha illallah ni'mal wakil wa ni'mal maula, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyil mustafa Muhammadin nabiyil huda wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Wa qala ta'ala inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Amma ba'd. Ayuhal ikhwan, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wa may yuti'illah wa rasulahu qad faza fawzan 'azima. Para jamaah sekalian yang berbahagia, apa yang dapat kita ambil satu pelajaran daripada peristiwa haji dan kurban? Karena ini adalah perintah Allah, pasti di dalamnya mengandung berbagai macam pelajaran-pelajaran untuk dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Para sekalian, perintah haji, Allah berfirman, "Wallahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Dan Allah mewajibkan kepada orang-orang yang mampu untuk mengerjakan ibadah haji atau umrah. Para jamaah, kata man istata'a ini adalah bukan sekedar mampu, tetapi para ulama mengatakan man istata'a adalah berusaha untuk mampu. Karena kalau kita umrah dan haji menunggu mampu, mungkin sampai mati kita nggak akan berangkat-berangkat. Tetapi bagaimana kita berusaha sekuat tenaga menjalankan perintah Allah, yaitu dengan haji dan umrah. Karena haji dan umrah bukan sekedar milik orang-orang kaya atau punya uang. Terakhir ada kisah menarik yang belum lama terjadi tahun ini. Di Curug ada seorang tukang parkir, bahkan teman saya, dia mampu menunaikan ibadah haji beserta istrinya. Secara akal ini tidak mungkin tukang parkir bisa naik haji. Tapi fakta hadirin, si bapak ini mampu menunaikan ibadah haji beserta istrinya. Tukang parkir bukan dia menjual sesuatu, tetapi dia menabung selama kurang lebih 20 tahun ya dari hasil parkirnya itu. Dan tahun ini beliau diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya hadirin, kita ada keinginan kuat, ada satu ambisi kuat untuk bisa pergi haji atau minimal umroh hadirin. Yang kedua, peristiwa haji ini diantaranya adalah ketika Nabi Ibrahim alaihissalam meninggalkan Siti Hajar dan Ismail di tengah padang pasir yang tidak ada kehidupan, sumber kehidupan. Siti Hajar berlari-lari antara bukit Safa dan Marwah
untuk mencari air karena tidak ada sumber air. Maka di ujung-ujung puncak usaha daripada Siti Hajar, Allah SWT mentakdirkan Nabi Ismail pakan kakinya mengeluarkan air Zam-Zam. Sebuah pelajaran bagi kita di dalam hidup kita, tidak usah kita pernah berputus asa di dalam berusaha, berjuang untuk mencapai target-target kita. Usaha-usaha apapun dengan cara terus berjuang sampai maksimal. Karena takdir ada usaha maksimal. Siti Hajar setelah dia berlari-lari antara Safa dan Marwah kelelahan, maka Allah mengambil keputusan, yaitu mengeluarkan air Zam-Zam dari samping daripada Nabi Ismail alaihissalam. Hadirin berbahagia, inilah pelajaran agar kita tidak pernah menyerah dalam hidup. Ya, tidak pernah kita merasa hina di dalam hidup. Karena orang beriman itu wala tahinu wala tahzanu. Kamu jangan merasa hina, kamu tegak, kamu adalah orang-orang yang beriman. Ya, wa antumul alauna, kamu adalah tinggi di hadapan Allah in kuntum mu'minin. Ya, orang beriman tidak ada kata putus asa dan menyerah di dalam hidupnya. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, yang kedua, peristiwa kurban. Ini kurang lebih hadirin berbahagia historical konteksnya, asbabun nuzulnya, kenapa terjadi kurban. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam belum mempunyai anak, beliau bersedekah 100 ekor unta, 300 ekor sapi, dan 1000 ekor kambing. Pada saat itu kalau kita nominalkan menjadi rupiah menjadi kurang lebih 5 miliar saudara. 100 ekor unta, kemudian 300 ekor sapi dan 1000 ekor kambing. Maka orang-orang pada memuji, menyanjung, bermadah kepada Nabi Ibrahim. Alangkah hebatnya Nabi Ibrahim sudah mengeluarkan sedekah sebanyak itu. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam kemudian berkata, jangankan katanya aku bersedekah sebanyak itu, kurban sapi, kambing dan seterusnya. Andai saja aku punya anak katanya, ada perintah Allah untuk disembelih, aku potong saja. Begitu hadirin. Maka selang beberapa waktu kemudian setelah Nabi Ibrahim alaihissalam diperintahkan untuk mendatangi Mekah, akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam diperintahkan oleh Allah menagih janji kepada Nabi Ibrahim lewat mimpi pertama, suruh menyembelih anaknya. Wah, ini bohong barangkali. Malam kedua pun demikian. Ya, bermimpi yang sama, suruh menyembelih anaknya lagi. Malam ketiga pun demikian. Hadirin, ini perintah Allah yang sangat ekstrim. Ya. Perintah Allah itu, kalau sudah perintah Allah itu kadang-kadang tidak logika, tidak logis. Tapi ini pelajaran bagi kita. Apapun perintah Allah, baik masuk akal atau tidak, kita tetap harus kita kerjakan. Hadirin yang berbahagia, kemudian dia bertanya kepada anaknya, ya bunayya, wahai anakku, ini arafil manam, aku berminta di malam ayah menyembelih kamu, bagaimana pendapatmu? Hadirin yang berbahagia, Nabi Ismail tidak lari, laksanakan perintah wahai bapak, kata. Kalau itu perintah Allah, ini kerjasama yang luar biasa. Siti Hajar bagaimana? Siti Hajar juga sama. Jadi sebuah rumah tangga akan menjadi bahagia dan sukses apabila ada 3 dimensi yang seiring sejalan dalam beragama: istri, ayah, dan anak. Hadirin yang berbahagia, apa moral daripada kisah ini? Hadirin berbahagia, kisah ini mengajarkan kepada kita ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syarat untuk mendapatkan hidayah, syarat untuk menjadi orang yang baik, syarat menjadi orang yang soleh adalah taat.
Saudara-saudara kalau bekerja mungkin ada syarat-syarat. Kalau nggak ada syaratnya nggak bisa masuk. Kemanapun syarat, naik pesawat pun ada syaratnya, saudara. Fa'in tuti'u tahtadu. Fa'in ini syartiyah. Kalau kamu taat, kamu dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian kita sebagai orang-orang Islam, ya. Kita taati perintah Allah, maka Allah akan berikan kemudahan kepada kita. Maka hadirin, intisari daripada peringatan haji dan kurban adalah bagaimana kita meningkat ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa harus ada komen lagi. Tanpa harus ada bantahan lagi. Diperintahkan untuk beriman, bertauhid kepada Allah, la ilaha illallah. Sudah, laksanakan saja. Yakin kepada Allah. Allah perintahkan salat. Laksanakan ya salat sebagai mestinya. Peningkatan yang biasa kita salat di rumah kita, bagaimana melangkah ke mushola, ke masjid untuk berjamaah. Yang sudah berjamaah bagaimana meningkatkan, tambah salatnya tahajud. Yang sudah tahajud bagaimana meningkat lagi salat duha, istikharah dan sebagainya. Kemudian bagaimana di tahun ini kita meningkat dengan peristiwa haji dan kurban. Gairah kita terhadap ilmu, ta'zim kita pada ulama. Karena hadirin, untuk sampai kepada Nabi, kepada Allah adalah melalui daripada ilmu-ilmu ulama. Ya, hadiri pengajian-pengajian, kajian-kajian, ya. Kajian-kajian yang benar. Kadang juga ada kajian-kajian yang menyesatkan. Perintahkan kita untuk senantiasa membaca buku-buku agama, Quran terjemah, kita hayati. Kita bertanya kepada ustadz-ustadz, para kiai-kiai tentang masalah-masalah hukum. Dan meningkat bagaimana berzikir kepada Allah SWT. Zikir hadirin, Masya Allah, luar biasa. Ya, bagaimana salah satu hadis Rasul, barang siapa yang membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim pagi petang, la haula wala quwata illa billah 100 kali saja secara istiqomah, ini ada garansi, ada jaminan daripada Allah. Barang siapa membaca hauqalah la haula wala quwata illa billah, akan dicabut 70 bencana oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang saya membaca la haula wala quwata illa billah sebanyak-banyaknya, minimal pagi sore 100, itu akan dicabut 70 bencana. Yang terendah bencananya adalah maka hidupnya enggak akan pernah pusing dengan keadaan. Hadirin, praktekkan ini hadirin. La haula wala quwata illa billah. Yang terendah adalah kita hidup akan enjoy, tidak akan pernah pusing dengan masalah-masalah yang datang kepada kita. Laksanakan itu dulu. Hadirin, bagaimana kita meningkat tahun ini juga, meningkat apa? Akhlak kita. Jadi hidup di dunia ini kita umat Islam bukan lahir untuk diri sendiri. Kita bukan umat abid seperti zaman Israel, beribadah untuk diri sendiri. Kita adalah umat da'i. Kita beribadah, kita juga memikirkan orang lain. Kita juga adalah hamba-hamba Allah. Bukan sekedar memikirkan diri dan keluarga, tapi juga memikirkan manusia secara umum hadirin. Nah, meningkat itu hadirin, peningkatan, increase. Ya, kalau kurban, alhamdulillah, saya dengar dari beberapa masjid, musola, yayasan, kurban berkembang, semarak hadirin, meningkat pemotongan dalam situasi kondisi ekonomi yang tidak menentu. Karena keberkahan firman Allah, alhamdulillah hadirin, banyak orang berkurban. Maka kita pun berniat di tahun depan kita bukan sekedar kita menyiapkan tusukan sate sama arang saja, tetapi bagaimana kita pun menabung dari sekarang untuk bisa kurban tahun depan. Meningkat hadirin dan meningkat. Semoga khutbah singkat ini menjadi pelajaran bagi saya untuk meningkatkan keimanan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa ghafurur rahim khairur rahimin. Allahumma shalli ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda sadaqa wa da nasara amda wa azza junda
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita wa barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa timul hajja wal umrata lillah wa qala ta'ala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuk fanzur madza tara. Amma ba'du ayyuhal ikhwan, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'ati la'allakum tuflihun. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Ya Allah, alhamdulillah kami telah melaksanakan ibadah kurban dan kami bermohon kepada Engkau ya Allah, kami bermunajat kepada Engkau, jadikanlah kami orang-orang yang tahun ini bisa meningkat ketakwaan kami kepada Engkau ya Allah. Berikan kemampuan kepada kami untuk bisa pergi haji dan umrah ya Allah. Berikan kemampuan kepada kami dan cucu kami agar bisa berkorban di tahun depan ya Allah. Bisa memberi manfaat kepada orang banyak. Ya Allah, jagalah kami, keluarga kami, istri kami, bangsa kami, umat manusia, umat Islam semuanya daripada api neraka ya Allah. Jadikan kami adalah hamba-hambamu yang kelak di akhirat berkumpul bersama anak istri kami. Jangan pisahkan kami ya Allah. Jangan pisahkan kami dengan anak istri kami di akhirat nanti. Satukan kami dan istri kami ya Allah, dan anak-anak cucu kami lihat di surganya Engkau ya Allah ya Rabbana. Ampuni dosa kami, kemudian sempurnakan Quran kami ya Allah. Tingkatkan ya Allah, tingkatkan keimanan ketakwaan kepada Engkau Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil ihsani wa dzikrullahi akbar.